haere nō te hōʻē hepetoma. Nō te mea, mea moni rahi, mea moni rahi nō te mau ʻoire, mea haere ʻoe 10 taʻata, ʻaore rā e 20 taʻata. Nō te mea nā te moni ʻoire ʻaufau terā tere. Rā, te rururaʻa matahiti a te mau tāvana i Farāni mai te 11 e tae atu i te 21 nō Novema, pape te hoʻo o te oraraʻa, papa atoʻa rā o teie nei tumu parau i teie matahiti nei maoti te mau ʻoire, tā tātou manihini e fāriʻi mai i teie nei pō, mono peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire, tāvana atoʻa rā nō Rurutu, Frédéric Riveta. Tā tātou mau upoʻo parau, i pīraʻe atoʻa tātou, ʻua hope atoʻa te heiva nā Hiro e pae i te tahua tinihau, ʻōpanihia nā roto i te haʻamoriraʻa i te pāpeʻepeʻe nei hōʻē hepetoma rātou, i roto i teie fārereiraʻa. E tā tātou ʻāpī tūʻaro, te tuʻeraʻa pōpoeraʻa, teie Moʻorea Tere, te tuhaʻa a te mau tāne i te mau vahine, haere mai tātou i Punaʻauia, ʻua ʻāvari ʻo Phoenix i tāna tahua tāʻiriraʻa padel, e i roto i te tuhaʻa ʻoire i Māhina, te hopeʻa hepetoma nō te tāʻiriraʻa e te tataʻuraʻa tāpito jiu-jitsu, rave rahi atoʻa te mau pupu ʻāpī, tei tiʻa mai. Terā mai, nā poro e fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, 10 nō te ʻāvaʻe nō Novema, ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa Tahiti, haʻafaufaʻa mai tātou i te tuhaʻa pae mā, fenua hoʻi rā ʻo Rapa, ʻua hope te rururaʻa a te faʻatereraʻa hau taʻa ʻē i reira i teie nei hepetoma nei, e hiʻo mai ra tātou i teie pō te oraraʻa o teie nei huiraʻatira, parau mau, mea ātea ʻoia i te toeʻa o te mau fenua atoʻa e vai ra i tuhaʻa pae mā. Haʻapāpūraʻa, faʻaineinehia mai Tiarenui Pahuʻiri Philippe. Faʻatupu i te rururaʻa hepetoma a te faʻatereraʻa hau fenua i Rapa, rāveʻa atoʻa teie nō te faʻafātata i tō Tahiti i tō ʻŌparo. ʻAita rā te huiraʻatira e hinaʻaro roa ra e ʻiriti i tōna motu, ei hiʻoraʻa te fāriʻiraʻa rātere, ʻua tāʻotiʻa i te mau tere o Aranui, teie e hinaʻaro nei e faʻaʻaʻano i te mau tere o tāna pahī ʻāpī, hōʻē aʻe taime i te ʻāvaʻe. E 200 horopākete tahi nā Hiro e pae e uta, tae noa atu hoʻi paʻi i te mau rātere. E 200 atoʻa tā Aranoa e uta. Tē manaʻo ra vau ē, e rahi roa teie mau rātere e nehenehe e tāpae mai ʻō nei. ʻAita mātou ʻōpani ra, ʻia faʻatanohia ra, e niʻa i tō mātou huru, tō mātou oraraʻa i te fenua nei. ʻEiaha paʻi mātou e i apiapi. Tē peʻapeʻa atoʻa ra te tāvana nō te ea o tōna huiraʻatira, ʻia ʻore noa atu te mau rāveʻa a te hau nui. E inaha ʻaita e tahua tauraʻa manureva, pēnei aʻe, e faʻaau hōʻē manureva e tau i niʻa i te miti, nō te utaraʻa maʻi rū. Mea nahonaho te roto o Ahurei nō te reira. Mea moni te utaraʻa nā niʻa i te manu tautau nā te reva, eʻita atoʻa e tae mai ʻoiʻoi. Il y a un délai entre le Mai Tahiti e faʻaruʻe te manu tautau nā te reva nō te rere tiʻa atu i Raʻivavae e ʻaore rā i Tubuaʻi. I reira e faʻaʻī ʻōna i te mōrī, e faʻareva faʻahou atu ai i Rapa. I reira, tītō faʻahou te mōrī, ʻa hiʻopoʻa noa ai te taote i te taʻata maʻi. I niʻa i te hoʻiraʻa nā te manureva Air Archipel e faʻahoʻi roa atu i te taʻata maʻi, nā Raʻivavae i Tahiti. De Raivavae pour arriver à Tahiti. ʻO Blondine anaʻe te tuati maʻi i Rapa. ʻAita e taote tāmau, i te mau ono ʻāvaʻe noa ʻōna e haere mai ai i te roaraʻa e piti hepetoma. Teie rā, ʻua faʻaʻorehia te tere hopeʻa aʻenei, te auraʻa, ʻa tahi nei ia te feiā maʻi ʻa ʻite ai hōʻē taote i roto i te ārea hōʻē matahiti. Et je pense que I tāʻu hiʻoraʻa, mea tano atoʻa i te tono mai i te mau taote ʻaravihi, nō te maʻi tihotā nei, nō te maʻi māfatu, e nō te mau tamariʻi atoʻa. De pédopsychiatrie. I Tahiti te mau vahine e fānau ai, mai te rahiraʻa o te mau motu. Nō te ātea o Rapa, faʻahepohia e vaiiho i tō rātou ʻutuāfare fāiti, tau ʻāvaʻe i te roa. E piti ia ʻāvaʻe vau haere ai, nō te fānau ia ʻāpere ʻia tiʻa anaʻe ia hōʻē ʻāvaʻe tāʻu mea tamariʻi i ʻō ia e hoʻi mai ai. Terā te vāhi fifi e, tāʻu nohoraʻa, e tāʻu hiʻoraʻa, e manaʻonaʻo rahi tōʻu nō tāʻu mea, tōʻu nei ʻutuāfare. E vaiiho atoʻa te mau tamariʻi i tō rātou mau metua, nō te haere i te haʻapiʻiraʻa tuarua i Tubuaʻi. Tē vai ra, eʻita e hoʻi faʻahou mai. I Rapa, tē iti noa atu ra te taʻata raro mai i te 30 matahiti, e tē rahi noa atu ra te mātuatua. Nō rātou, e hoʻi atu i te fenua ʻāiʻa, e ʻere i te tauiraʻa rahi nei. À Tahiti, ben, on a la 4G. I Tahiti tē vai ra te 4G, ʻōhie nō te natirara. ʻAita terā rāveʻa i ʻō nei. Noa atu te mau mātini, e ʻere te rēni pāpū, mutumutu noa te mau haʻapurororaʻa. I te tahi taime, e riri te roaʻa mai nō te taere. Parce que c'est très, très long. Mea atoʻa i te internet, teie nei rā nōʻu, e ʻere mea ʻōhie nō te mea tē vai ra tāʻu puera tamariʻi farāni e toru. ʻUa haʻapāpū te peretiteni Brotherson e haʻapūaihia te fāito o te natirara, nā roto ānei ia Starlink, e ʻaore rā OneWeb. Teie rā, tē vai ra te maitaʻi i roto i te oraraʻa vaʻa mataʻeinaʻa, ātea i te mau rāveʻa natirara. E mau taime ia nō te ʻaitaui, e te ʻapo atoʻaraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau mātuatua. Terā mai, vaiiho roa tātou i te fenua Rapa, 106raʻa o te rururaʻa a te mau tāvana i Farāni, nō tātou nei 220 tiʻahapa rātou tei tāpaʻohia i te matahiti nei, toru mahana te rururaʻa ʻohipa, hōʻē mahana faʻataʻahia nō te fārereiraʻa e te mau tiʻa māʻiti tuhaʻa Aramoana nei, mau tumu parau tei niʻa iho i te oraraʻa o te mau ʻoire, terā mai te mau tātararaʻa huru atu. 140 i te matahiti maʻiri, 220 tiʻahapa o rātou tāvana. Mero ʻaporaʻa ʻoire tō rātou mau rima turu nō teie rururaʻa matahiti nei. Nō te tāvana Lisson, hau ʻoia haere atu ai, pari ʻua tuʻurima i te hōʻē faʻaauraʻa i Montpellier, nō te tūʻaro o te haʻapiʻiraʻa tē ʻanoʻihia e te tāʻere. ʻĀreʻa nō te mau hakaiki o te fenua ʻEnata, 12 o rātou nō teie rururaʻa. Tere faʻaineine āteahia, hau te rururaʻa a te mau tāvana, ʻua faʻanaho i te mau fārereiraʻa e te mau faʻatere hau nō Farāni. ʻUa hinaʻaro mātou e faʻatae te mau ʻōpuaraʻa tano nō te faʻaʻōhie i te oraraʻa i te fenua ʻEnata. E ʻere anaʻe nō te manaʻo poritita, nō te tāui i te mau papa ture, mea hinaʻaro mātou haere nō te pape, nō te uira, terā mau ʻōpuaraʻa e tano nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o tō mātou mataʻeinaʻa. Nō Papara, pae tāna tiʻa. Toru mero ʻaporaʻa ʻoire, piti rave ʻohipa, 4 mirioni te tāpura faufaʻa i faʻataʻahia. Nō te tīteti manureva, te hōtēra, ʻamuhia i te ʻoire. ʻAuaʻe atoʻa rā te hau farāni, hōroʻa mai ra te tauturu, nā ʻō mai, hōroʻa mai. E te vāhi rā i manaʻonaʻohia ra i teie mahana, e roaʻa nei teie matahiti i muri nei nō terā tauturu paʻi tā te ʻoire e fafanoʻa noa na. Tāʻamuhia i te ʻaupupu tere hea manu, hōʻē atoʻa tō Papara i tere atu. I teie hopeʻa hepetoma nei te haʻamataraʻa te mau mero ʻaporaʻa ʻoire i te reva, te 18 nō Novema i te aoraʻi d'Issy-les-Moulineaux, te fārereiraʻa ia te mau tiʻa māʻiti nō te Aramoana. Terā hoʻi, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini i teie nei pō. Tāvana, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na, tātou e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi mai nei, ʻia ora na paʻi tātou. Rururaʻa matahiti tā ʻoutou mātorohia i te mau matahiti atoʻa i terā ʻāvaʻe Novema, e piti tumu parau rahi i roto i terā putuputuraʻa tā ʻoutou, te oraraʻa o te ʻoire, te oraraʻa o te ʻāmuitahiraʻa. E, parau mau nō te mea, i roto i teie taime, te tumu parau e hōroʻahia ra te ʻoire, ʻauaʻe te ʻoire. Nō te mea, te ʻārepurepu e vai ra i ʻō i Farāni, te tāpura faufaʻa, te hau farāni, ʻaita e māʻitihia atu ra. ʻUa riro te mau ʻoire i teie mahana, i teie taime, ei papa nō niʻa iho i te oraraʻa i roto i te mau taʻamotu ānei, i roto ānei i te mau motu ānei, i roto ānei i te reira mau pūraʻa ʻoire, taʻa ʻē noa atu e te rarahiraʻa o te mau pūraʻa ʻoire. E nehenehe parau ē, nā te ʻoire e faʻatere ra te oraraʻa manahune i roto i te reira motu. Nā te ʻoire atoʻa e ʻimi ra i te mau rāveʻa atoʻa e tauturu i te huiraʻatira. E nā te ʻoire atoʻa nō te fifi e fārereihia i roto ānei i te mau mataʻi rorofaʻi. E nā te ʻoire atoʻa e rave ra. Mātou, te mau tāvana, mātou te mātāmua roa. Te taime e fifi ai te huiraʻatira, e mātou tīpeʻe hoʻi te huiraʻatira. E te huiraʻatira tā mātou e tāvini nei, nō te mea, te huiraʻatira tā mātou e tāvini nei. Te huiraʻatira atoʻa ia a Peretiteni Moetai, e tāvini nei nō Pōrīnetia, nō te mea, i roto i te faʻanahoraʻa, mai te peu e tē tauturu ra te hau fenua, tē tauturu atoʻa ra mātou i tō mātou huiraʻatira tā mātou e tāvini nei. Tāvana, 106raʻa terā o te rururaʻa o tā ʻoutou e haere nei, te tariʻa o te hau farāni, tē toro mai ra terā manaʻo, terā mau ʻōpuaraʻa mai roto mai ia ʻoutou, parau te pape ānei, te parau a te pehu ānei, tei hea tōna vairaʻa i teie mahana nei, tē vai ra te faʻanahoraʻa, ʻia tae i te hōʻē matahiti, e haere nei hoʻi te faʻaʻohiparaʻa o terā ture. Mea rahi te mau tumu parau tā mātou e haere ra, nō te mea mātou, nā roto atu mātou i te pū e faʻatere nei i tā tātou ʻāmuitahiraʻa nō tāvana nō Tuhaʻa Pae, e hitu mātou e haere ra. E fārerei atu mātou i te faʻatere hau nō te fenua i Uaraʻau, e te faʻatere hau, te mau rave ʻohipa e rave ra e pīhaʻi iho i tō tātou faʻatere hau mātāmua. Parau sénateur, tō tātou mau tiʻa e māʻiti i te tāpura iriti ture i ʻō i Farāni. Nō te mea, tē vai nei te tahi mau parau tumu parau, tā mātou e feruri, i roto i te mau matahiti 2022 i haere mai. E 20 tumu parau tā mātou i tuatāpapa, parau ānei nō te mau tāvana tuhaʻa. Parau ānei nō niʻa i te ture e arataʻi ra i tō tiʻaraʻa o te mau tāvana, nō te mea i teie taime, mea rahi te mau tāvana tā mātou e ʻite ra, ʻaita atoʻa e tauʻahia ra e te huiraʻatira, e te tahi mau tāvana i ʻō i Farāni, ʻua taparahi ia, nō reira. Hinaʻaro mātou e haʻapāpū maitaʻi i te ture o te, e arataʻi ra i te mau tāvana, e pāruru ra i te mau tāvana. Parau nō te ʻaturaʻa i te nātura. Mea rahi atu ā te mau tāpura ʻohipa tā mātou e tuatāpapa, nā mua roa e fārerei mātou i tō mātou peretiteni, te ʻāmuitahiraʻa o te mau tāvana i ʻō i Farāni, nō te mea, e 34 935 tāvana, i roto i terā rūraʻa, e rūraʻa faufaʻa roa, nō te mea taime terā, i te mea tātou, mea 160, terā rūraʻa, matahiti terā rūraʻa. I teie taime. Tātou te mau tāvana i Pōrīnetia nei, 52 noa matahiti, 1972. Te reira te ārea. Mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa tā terā mau tāvana i ʻō i Farāni, i roto hoʻi i tāʻu parauraʻa, e haʻapiʻi mai ia mātou. Nō niʻa hoʻi rā i te pae o te ture e arataʻi ra, ʻeiaha nō te pae nō te oraraʻa, te pae o te ture e arataʻi ra i te mau ʻoire atoʻa, i roto i te hau repupirita. Te parau o te rururaʻa, te faufaʻa o te tiʻaraʻa tāvana, ʻua ʻite tāua i te taime nei, tau matahiti teie nei, te parau o te hoʻoraʻa o te rāʻau taʻero. Tumu parau ā tahi rā i tuatāpapahia i roto i terā putuputuraʻa tā ʻoutou, te mau tāvana? Tē ʻite atu ra vau ē, ʻua tuʻuhia mai i roto i te rururaʻa i ʻō i Farāni nō te tuatāpaparaʻa. E parau mau teie, e fifi teie, e faʻaʻati nei, e ʻati o te ao tāʻatoʻa nei. Nō te mea, tē ō atoʻa mai ra i roto ia Pōrīnetia, ʻua ō mai i roto ia Pōrīnetia, i roto ia Pōrīnetia nei, mea tiʻa roa e tuatāpapa, mea nāhea te tahi mau tāvana i ārai i roto i tō rātou oraraʻa ʻoire i ʻō i Farāni, e te mau ārai atoʻa, tā te mūtoʻi ānei, tā te hau farāni ānei, nō te ʻānaʻoraʻa ʻia pāruru i tō tātou mau ʻōtiʻa moana, nō niʻa hoʻi i te mau parau rāʻau taʻero e ō mai nei i roto i tō tātou fenua. Tāvana, ʻia hope atu terā rururaʻa e pau atu ʻoutou i terā tuhaʻa o Pau, Pau te tahi hiʻoraʻa i au terā papa ture ʻāpī e arataʻi ra i te ʻāmuitahiraʻa, tei niʻa atoʻa Pōrīnetia te hiʻoraʻa i terā tumu parau, e te faʻaʻohiparaʻa mai o tātou nei? Parau mau, i roto i teie mau ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, ʻua haʻamata mātou i tātaʻi i te ture o te ʻāmuitahiraʻa o te mau tāvana o tuhaʻa pae, o Pōrīnetia nei. Pōrīnetia. E tē vai ra te tahi mau arataʻiraʻa ture e nehenehe e piri i niʻa iho i terā, i ʻō i terā pū i ʻō i Pau, e haere mātou i te ʻoire i ʻō i Pau, e piti mahana, 25, 27. I reira mātou e hoʻi mai ē, nō te mea ē, e haere mātou e hiʻo e mea nāhea te tereraʻa i ʻō, tē vai ra terā pū, e nāna e tuatāpapa te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, e hōroʻa mai i te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa i roto i te mau tāvana, e nehenehe mātou e poʻi mai i terā mau parau haʻapiʻiraʻa nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau parau tāvana o tō Pōrīnetia nei. Tāvana, māuruuru maitaʻi i terā mau manaʻo mātāmua, tāua parau faʻahou ā tāua i roto maʻa te miti, hiʻo mai tāua i te tahi tumu parau i te mea ʻua ʻite na tāua, te roaraʻa o teie nei hepetoma ʻua tupu teie rururaʻa a te mau hiro atoʻa, nā hiro e pae e vai ra i tō tātou nei fenua i te tahua tinihau, e ʻua hope i teie mahana nei nā roto i te tuhaʻa o te pureraʻa, tumu parau faʻaineinehia mai, Esther Paro-Cordette. Noa atu ʻaita te ʻāuri a tō ʻŌparo e ʻāfaro ra, noa atu ʻaita tā rātou mau tamariʻi e hīmene faʻahou ra i tō rātou reo, e ʻere te reira i te fifi. Te faufaʻa, tē fārerei ra nā hiro e pae, nā roto i teie ʻōroʻa pureraʻa, mai te ravehia e te mau metua. Haʻakeke au te tahi mau taʻata, ʻaore au i ʻite nō tōʻu tuaʻafaʻaʻiteraʻa, e ʻua haʻamātau vau ia rātou. Tē ʻō nei paʻi vau te haʻapiʻiraʻa. ʻUa tapu rahi te ʻāʻau. E faufaʻa te mau metua i hōroʻa mai, te reira tā mātou i hinaʻaro ra ʻia tāpeʻa mai te, ʻia vaiiho noa. Te rahiraʻa o teie mau tamariʻi, tae noa atu te mau metua nō Tuhaʻa Pae, mea maoro, ʻaita e taʻahi faʻahou ra i niʻa i tō rātou motu. 21 matahiti. ʻUa hoʻi na vau i te matahiti 2003, mai terā mai matahiti, tae mai i te matahiti, ʻaita e hoʻi faʻahou atu ra. Tē vai noa ra te manaʻonaʻoraʻa e hoʻi. Noa atu tō koe ātea iāʻu. Kāre rā koe e ngaro ʻia ana e au. Tē faʻahaʻamanaʻo ra teie ʻōfaʻi tihi i nā hiero e pae, ʻua faʻataimehia teie fārereiraʻa 5 matahiti te maoro. E ʻia faʻaroʻo-anaʻe-hia te feiā ʻāpī, ʻaita rātou e paraparau faʻahou ra te reo o te mau metua. Mea ʻē teie uʻi faʻaea i Tahiti nei, ʻua fānauhia, ʻua paʻari, ʻua ora i roto i te parau farāni, ʻaita hoʻi ia rātou i ʻite. Te reira tumu. Nō te tāvana nō Mahina, mea au atoʻa ʻia vai taʻamu noa tō Tahiti e te mau taʻamotu. Mātou nei, Mahina nei, ʻua paepae mātou i te parau nō Rangihā mā, tae roa mai i teie mahana, tāʻu e ʻoaʻoa nei i teie mahana. Nā Tōreʻa Vavae e haʻafārerei i nā hiero e pae i te matahiti 2026, i niʻa i teie mahora nō Tinihau. Tā mai tāvana te tahi manaʻo i niʻa i teie nei rururaʻa faʻanahohia mai, mau tamariʻi tuhaʻa pae e ora ra i te fenua Tahiti nei. ʻAita, e haʻapūpū maitaʻi te ʻohipa e ravehia ra e te mau tamariʻi nō Tuhaʻa Pae e porotihia ra i niʻa i te fenua i Tahiti nei. E nehenehe parau ē nō rātou, e haʻapūpū, nō te mea, nō rātou e haʻamanaʻoraʻa i tō rātou mau motu, nō tāvana, nō te mau tāvana i Tuhaʻa Pae, tei roto mātou i te faʻaineineraʻa i te ʻāmuitahiraʻa nō te festival i ʻō i Tuhaʻa Pae, e te matahiti mea e haere mai nei, e tupu i ʻō i Rimatara, e te tumu parau, e rurutu tō ʻoe parau, e rapa i tō ʻoe parau, e ʻati aʻe terā nā motu e pae, e tupu i te 2 nō ʻEperēra, e tae atu i te 7 nō ʻEperēra, te matahiti e haere mai nei. Te poroʻiraʻa i te nūnaʻa nō te Tuhaʻa Pae e vai nei i Tahiti nei, e tāpapa aʻe i ʻō i Rimatara, nō te mea te reira te rito mau, te parau, te tumu mau nō te fārereiraʻa, te huiraʻatira nō Tuhaʻa Pae i ʻō hoʻi i Tuhaʻa Pae. Tāvana, māuruuru maitaʻi, tātou poroʻi, maitaʻi i roto i terā tere, māuruuru te fārereiraʻa. Terā haere tātou i Raʻiātea nō tā tātou ʻāpī tūʻaro hope atu o teie tataʻuraʻa o te tuʻeraʻa pōpō Tony Hiro Jean-Pierre Maraea, ʻaito nō te fārereiraʻa o Moʻorea, pae o te mau vahine, te pātoʻaraʻa o te mau tāne atoʻa, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Ronnie Muffat. ʻAita te pupu AS Tapuhute nō Moʻorea Piriaro Reʻareʻa i haʻamarirau i te ʻōmuaraʻa iho o te hautiraʻa tē ō mai nei i tāna pōpō. ʻAita atoʻa rā te pupu AS Amena Vaiho, ʻua tūraʻi e ʻua ʻimi i te rāveʻa, ʻaita rā i manuia ʻo Tamariʻi Tapuhute, tei haru i te parapai o teie tataʻuraʻa, hōʻē e ʻaore i niʻa ia Samin. Fā tā te pupu i haere mai, hau haere mai ai, nō te haru o te ʻāua, e faʻahoʻi Moʻorea. Nō te mea, hōʻē ʻāvaʻe, te ʻohipa noa ra, haere mai mau tāfifiraʻa, te mau tamariʻi, ʻaita i ʻōhie te faʻaineineraʻa, nō te faʻaroʻoraʻa mai te pupu. Teie nei parau, haʻamāuruuru te Fatu, te hōroʻaraʻa mai te ʻere nā Moʻorea. Tuhaʻa a te mau tāne, ʻua faʻaū te pupu AS Tohiʻa Football Club Piriaro Uouo ia AS Samin ʻAhu Ninamu, hautiraʻa paʻari mau, i roto i te tuhaʻa mātāmua, ʻua ʻimi te feiā hauti nō Moʻorea i te tītō i roto i te tāpaʻo, e ʻaita iho ā. ʻAita nā pupu e piti nā te tuʻu, ʻaita atu hoʻi e rāveʻa e haere roa i niʻa i te tītōraʻa tāpaʻo, pōpō mātāmua a Samin tē mau mai nei ia Vehiatua Leilau. I muri noa mai te reira, te pōpō ia a Tohiʻa e ʻaita e rururaʻa i roto roa i te tāpaʻo, ʻua hope te hautiraʻa o Tohiʻa Football Club te ʻaito o te tataʻuraʻa. Mais je sais que ʻUa pāpū maitaʻi au ē ʻua tāhōʻē mai te mau ʻaere hoa i mau ai te pōpō iāʻu. Tāʻu e ʻoaʻoa ra i te mahana te faʻahoʻiraʻa i te ʻere Moʻorea. On rate quelques occasions, hein, en deuxième mi-temps. E mea rahi pōpō tā mātou i pātore, ʻua tūraʻi mātou, ʻaita rā i manuia, ʻua tiʻa ia, haʻapōpō rā ia Moʻorea. Et félicitations aux vainqueurs. Tuʻeraʻa mea nehenehe, mea faʻatura rātou i rātou iho, e te mahana, te pae hopeʻa, mea nehenehe roa te mau tuʻeraʻa, tā te vahine, e tā te tāne. E ʻere manuia nei nō Moʻorea, piti rē tāna e faʻahoʻi atu i te fenua ʻāiʻa, ʻa tīaʻi noa atu ai te piti o te fārereiraʻa, tārenahia nō te ʻāvaʻe Tītema 2026. Terā mai Homa, nō te tuʻeraʻa pōpō ʻāreʻa i te fenua Tahiti nei te tāʻiriraʻa padel e te tāpito jiu-jitsu, tei tupu atoʻa i teie nei hopeʻa hepetoma nei, terā mai te mau tātararaʻa. I te tahua tūʻaro nō Phoenix, piri te 200 mirioni tāpura haʻamāuʻaraʻa o te tahua tāʻiriraʻa pōpō padel, ʻāvarihia. ʻĀmuihia e iva atu ra ia tahua, teie, tei roto i te fare. Te mea o te ea, o te nūnaʻa, e tauatini taʻata. Tāpaʻo i tō rātou iʻoa nō te haere mai haʻuti i nei. E teie matara mai i teie maha tahua ʻāpī. ʻAia, ʻaia, manaʻo e, ʻua purara roa te ʻohipa. Backhand and forehand. Okay? Te roaraʻa o teie hepetoma nei te haʻamataraʻa te faʻaineineraʻa teie mau māʻona tāne vahine. Arataʻihia ra e te pāniora ra José. Toru ʻāvaʻe ʻoia i ʻō nei, te fā, faʻaineine te mau māʻona nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā i Tahiti nei, i te matahiti 2027. I Mahina nō te toruraʻa o te matahiti teie tataʻuraʻa haʻamanaʻoraʻa ia Crystal Fenuaiti, 206 feiā tataʻu, mai te tama e tae atu i te feiā paʻari, ʻoʻomo atoʻahia mai ra teie nā tataʻuraʻa. Māʻohi Jiu-Jitsu Gi Contest, e te Final Block, 25 miniti tataʻuraʻa nā te mau māʻona. ʻIte atoʻahia te maraʻaraʻa o te mau tamariʻi i roto i teie tūʻaro. Pāpara e ʻo Toʻahotu te mau pupu ʻāpī, Fepuare 2025, e tupu ā teie fārereiraʻa. Terā mai, nā te atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou veʻa Tahiti faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi i te roaraʻa o te hopeʻa hepetoma. Roto maʻa te miti tā tātou mau parau ʻāpī nā roto i te reo farāni, rautihia atu e Davidson Bennett e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini nō teie pō. Ananahi pō, nā Juliano Tautu tā tātou veʻa Tahiti haʻapaʻo mai. Fāriʻi mai ā tāpaʻo nō te aroha pārahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.